My people, how una dey? I greet una according to una time o. Good afternoon, good morning, good evening. Welcome to Naija Celebrity Gist TV. My people, if you never subscribe, please subscribe to our channel. And those of our returning subscribers, we welcome you. Today, we come with a one ogbonge information. In fact, this one e sweet anybody wey like Queen May or anybody wey anything concern Queen May dey make happy. This is the one you go like. You go like am o, my people, because Queen May dey add one feather every day. One feather every day. Every day, one feather. Today, many people don dey join the line of Queen May o, many people. But I thank God for one mama. One mama, that is Mama Rita Edochie. Mama Rita Edochie is a complete and, how dem dey put am for English sef? Queen May fan. E be Queen May fan of no doubt. Make I read the heading of wetin e write for Queen May today. Mama Rita Edochie tell Queen May say, "My darling daughter Queen May Yul Edochie, take this word of mine today. Your enemies shall call you blessed. Your enemies shall call you blessed." My people, una don hear am? Una don hear wetin Mama Rita Edochie dey tell Queen May? You see am, everybody wey get good eye, everybody wey get good heart go know say everything don dey work out for Queen May. In no distant time now, Queen May go grab it all. E just remain a matter of seconds, not even days. E just remain a matter of time. Queen May go take everything. Now, Yul Edochie don dey beg. Yul Edochie family don dey arrange, don dey plan on how they fit stay without Queen May. Everybody now know. Una hear am say Yul Edochie dey organize im friends, make dem go help am, see how dem go strike the court case, how dem go approach May or approach the court to strike the case so that there will be no victor, there will be no vanquished. A lot of things don dey go round o, because everybody don see say Queen May, hey, Queen May na im be the ultimate now. Queen May na im dey reign. Anybody wey no know Queen May never know wetin dey happen for Nigeria now. If you must reign, join the clique. Join the line o, my people. Make I read am dey go. Make I read wetin Mama Rita Edochie dey tell Queen May. E continue, as im tell am say your enemies shall call you blessed. The woman continue, e say, "It's so beautiful to see you dance, sing and testify happily, my darling daughter. This is how every reasonable person whose senses are intact should sing. You must not show off or prove a point in the name of wanting to sing. That is balderdash. Queen May, my dear, you see the joy that God has given you. I want you to know that it's just a little compared to what He has in stock for you. Your opponents have pushed God to act, and trust me, He will never get tired until He's done in interpreting His role in the amazing script of your beautiful life." My people, una dey hear am. This is Mama Rita Edochie o, dey write for Queen May. Mama Rita Edochie dey write for Queen May. I go paste am there, or you go to Mama Rita Edochie Instagram, you go see am. E dey there, na, na, na. Continue. E say, "Heaven is just getting started with you. Very soon, they will bite off their fingers in shock, wondering if you secretly bribed God as per being deserved for His showers of blessing. But hell, but hell no. God does not collect bribe. He is just a God who stands out for the oppressed." My people, una dey hear am. Everybody know. Everybody know say Queen May deserve it all. And everybody know say Queen May was offended. Even when Judy Austin and Yul Edochie just dey go internet, Instagram, go Twitter, TikTok, Facebook, dey make all those nonsense and yanga dem dey make there. Everybody know say, hey, they are losers already. They are already losers. And Mama Rita Edochie continue, say, "May the good Lord keep oppressing those that wants to oppress you. You are an inspiration to many African women. Thank you, Queen May, for making us understand how silence answers all things and how quiet action shut the backing doors. Keep living your life, my darling queen. May Yul Edochie, the original Nti Rubber." May Yul Edochie. Okay, May Yul Edochie. Also, let me read it again, my people. Say, "Keep living your life, my darling Queen May Yul Edochie, the original Nti Rubber." kwụ gị n'azụ gidigbam. I remain the fear that fears, the fear that fear fears. I remain the fear that fear fears. Hey, Mama Rita Edochie dey call herself the fear that fear fears. My people, una don hear am. This is directly from actor Mama Rita Edochie, throwing her support behind Queen May, throwing her support behind our Excellency Queen May, the Obongolistic Queen May. My people, you see, as it is now, it just remains a matter of time. Queen May will grab everything because e don set. Everything don set. And because everything don set, una hear wetin Mama Yul Edochie mother, Barrister Josephine Edochie, told Queen May the other day. He told Queen May that you may not understand how we loved you, and you may not understand how we have been supporting you, even though we as if we are very silent. But we were not silenced. Rather, we were just trying to get off the camera so that we can have our time to meditate and look into what you're passing through. We understand everything, but we are solidly behind you. Now, this thing, na im Yul Edochie mama tell Queen May last week. Look at the one wey Mama Rita Edochie dey tell am now. Say everything around you is beautiful. He said, "Those who oppress you shall call you blessed. Your enemies shall call you blessed." It's so beautiful to see you dance. The woman is so happy for Queen May dancing. She is so happy for Queen May progressing. She is so happy for Queen May getting it back, because it is already set that the court is going to announce the divorce, and Queen May has already gotten it. Queen May will divorce Yul Edochie. My people, get it from me. Always say that you hear it here first, that very soon Queen May will be declared divorced from Yul Edochie. And Yul Edochie, I don't know wetin go happen to am if Queen May finally get her way, because she's already on her way. My people, na so e reach our table today. We say make we come torchlight am with you. But come to think of it, my people, how do you think? Where is Judy Austin now? What will she be thinking? That her Abuja boys, are they still working? Remember, she don organize Abuja boys to scatter our 29th, 30th, 31st program, which nobody can ever scatter. Go to Abuja, Queen May poster is everywhere. We will do that fanfare very well. The promotion will go. Everything is going to be great. Everything go tanda gidigba. Nobody dey there dey disturb. Nobody go disturb us. Everything go kanda gidigba, gidigba, my people. Na so e go be o. If you never book your Abuja flight, if you never book your Abuja bus, please book am o, because e go happen for Abuja. E go happen for Wuse, my people. E go happen for Wuse, 29, 30, 31st. Come Wuse, Abuja. Hey, hey, hey. Na there we go shele. Na there we go dey. Na there everything go happen, my people. E no easy o. You see how everybody don dey happy for Queen May. Queen May is already celebrating, even when the court has not declared. We are already celebrating because it is going to happen. It is going to happen. May God fire Satan. My people, hey, e don happen o. I am so excited about this. Even Actor Rita Edochie had given her blessing to May. This is a very big blessing to Queen May. And I know Queen May will never forget this. Like Mama Josephine told her, Mama Josephine also reminded her that no matter what happens, anytime you enter Enugu, say you just want to cool off in our house. It is your house. It is your home. Just come around. Nothing, nobody go stop you. Everybody now dey plan. Everybody in the Edochie family now dey plan a life without Queen May, my people. To tell you how important this stone that the builder rejected has become the chief cornerstone. No be only the Bible e dey o, I don see am real. The stone that the builder rejected, e don come to be the chief cornerstone, my people. My people, na so we hear am today. We say we will come torchlight am with una. If you never subscribe to our channel, please come subscribe. And for those of our returning subscribers, we say una well done. Make una have a nice day. Bye.